innahum la'ala hudan aw fi dhalalim mubin. Qul la tus'aluna amma ajramna wa la nus'alu amma ta'malun. Qul yajma'u bainana rabbuna thumma yaftahu bainana bil haqq wa huwal fattahul alim. Qul ngucapa sira Muhammad, man utai sapa iku yarzuku, iku paring rezeki sapa man kum ing sira kabeh. Sing rezeki mau minas samawati kang sangka pira-pira langit, sangka pira-pira barang dhuwur, alam dhuwur. Misale almat tori tegese udan. Wal ardilan saking bumi, misale anabati tegese tetanduran. Kul ngucapa sira Muhammad Allah utahe sing ngatur rezeki sanga langit lan bumi ku Allah. Ilam yaqulu lamun ora jawab sapa wong akeh hu ing jawaban apa. La jawab ora ana jawaban kang bener iku maujud wa ruhu sak liyane jawaban Allah. Kula baleni malih. Kul ngucapa sira Muhammad, dia pertanyaan man utahe sapa iku yarzuku rezekine sapa man kum isra kabeh minas samawati sing pira-pira langit utawa alam dhuwur, ail matori tegese udan wal ardi lan bumi anabati tegese tanduran misale kan. Kul ngucapa sira Muhammad Allah utahe kabeh sing ngatur rezeki sangka langit lan bumi ku Allah. Ilam yaqulu lamun ora jawab sapa wong akeh ora jawab hu ing jawaban Allah. La jawab ora ana jawaban iku maujud ghairu saliyane jawaban Allah. Wa inna niki ayat paling sensitif. Wa inna lan sak temene ingsun Kanjeng Nabi lan para sahabat kita zaman itu ke Kanjeng Nabi dan para sahabat. Au iyakum to sak temene sira kabeh. Ai ahadal fariqa ini tegese sak temene salah sijine kelompok loro. Iku la ala hudan, yektine potensine iku ning gone petunjuk au fi dhalalen utawa ing dalam kesesatan mubinin kang jelas, ai bayinin tegese ing dalam jelas. Fil ibhami iku tetep ing dalam nyamarno sapa sing tuk hidayat. Fil ibhami iku tetep ing dalam nyamarno sapa sing tuk hidayat. Talat tufun utawi gawe alus bihim kelawan kufar. Sing sifate talatuh mang daen kang iso aja-aja ilal imani maring iman. Idza wuqifu nalikane den wufiku nalikane den tunjukna sapa wong akeh lagu maring iman. Kedua kul ngucap sira Muhammad ngene. Latus aluna ora bakal den takoki sira kabeh amma sanging perkara ajrumna kang salah kita, kang dosa kita. Walanus alu lan yo ora ditakoki kita amma sanging apa wae tak maluna kang wis nglakoni sira kabeh. Kalau balen ini ngangge makna sing kedua, karena ayat ini ayat paling jadi napa polemik maknane maksudnya. Nah ayatnya nggih bener. Sing beda lho sing maknane. Kul ngucap sira Muhammad latus aluna ora den jaluki tanggung jawab sira kabeh ama sanging apa wae ajrun kang salah kita atau dianggap salah kita. Pun sampean maknani ping pindho kados kula. Nek kula ping 3 maknane ping 3. Ben kita pekak wis. Dadi wong bingung dituruti. Wala nus'alulan ora dijaluki tanggung jawab kita ama sing perkara tak maluna kang lakoni sira kabeh. Li anna koron sak temne kita bari unaku bebas kabeh mikum sing sira kabeh. Ketiga kul ngucap sira Muhammad ngene, ada 3 kali kul untuk Kanjeng Nabi di metode dakwah. Ya semau bakal ngumpulna sop benana ing dalem antarané kita sapa Rabbuna pangeran kita yaumul kiamat ing dalem dina kiamat. Sumaya tahu mongko nuli mutusna sapa Allah ya kumudese mutusna sapa Allah benana ing dalem antarané kita. Mutusna bil haqqi lan hak. Maknane hak mriki misale fa itu filu mongko nglebokno sapa Allah al mukhikina ing wong sing bener al jannata ing swarga. Wal muktilina nglebokno wong sing batal. Ning Quran udah ditolong ayat itu. Coba sekarang sampean tak ceritani, ora ana wong cerdas wong Mekah kaya Jubair bin Mut'im bin Adi. Mut'im bin Adi cerdas wong Mekah. Mut'im bin Adi itu filosof, pakar. Ketika perang Badar orang kafir kalah, itu ada sekitar 70 orang kafir yang ditawan di Mekah. Singkat cerita Mut'im bin Adi ini jadi jubir orang kafir untuk membebaskan tawanan lewat tebusan. Lewat tebusan. Lah iki nak tebusan iku cara farid berarti Muhammad ngembarno wong kafir asal iku kowe kafir kang keyakinan iku kafir berarti ki suudzon mek Kanjeng. Tapi sing bener adalah Islam membiarkan kompetisi bainal haqqi wa bainal batil hubungan tidak. Dadi hal iku ora kok ngembalno kafire gak mergo mesti men. Nah, koyo kowe lah kowe misale ndek anak mitisen.
kuat. Terus tukaran ambek cak SMA. Kira-kira mbok Barno mbok pisah. Barno wae mesti menang ngono maksudnya. Ya paham. Nganti kowe misah mergo anakmu kok reto-reton potensi kalah. Ya kan? Kowe nak yakin menang kira-kira mbok Barno ta mbok pisah? Barno. Lah ngembarnone Islam kompetisi adil kok ngono iku. Kowe nyontokno kok angel temen ora dicontohno sing ada. Paham? Mergo mesti menangi barang hak. Paham? Paham tenan to? Awas. Nah, bareng Mut'im bin Adi jadi delegasi. Apa? Bebasno tawa. Nabi pas maghrib, dalam maca surah ya ora dalah pancen Nabi wong keramat ya, mukjizat. Nabi maca surat Tur, maca Quran. Nabi nak maghrib pas iku dalah maca surat At-Tur. Wat-tur wa kitabim mastur fi rahim mansur wal baitil ma'mur wasaqfil. Terus ana ayat terus sesuai ayat am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliqun am khalaqus samawati wal ard balla yuqinu. Tak terjemah ya mana nih? Am khuliqu min ghairi syai'in, apakah alam raya ini semua penghuninya itu diciptakan tanpa sebab? Tanpa pembuat, tanpa yang menciptakan. Am humul khaliqun, atau yang mereka orang-orang kafir merasa sebagai pencipta langit bumi. Ya sudah, am khalaqus samawati wal ard, apakah Tuhan itu menciptakan langit bumi? Atau mereka yang menciptakan langit bumi? Bal yuqinu, mereka pun tidak yakin. Artinya gini, ayat itu artinya gini. Kalau selain Allah itu Tuhan, tunjukkan apa mereka bikin langit bumi. Fir'aun lahir di bumi, Yesus di bumi, Lata Hubal di bumi. Bahkan materinya dari batu. Wong materi ini kok watu kok jadi pangeran. Watu pangerane Hubal di watu. Barang tiga imripat terus jadi pangeran kan, jadi pangeran anak kan. Buat terus-terusannya ayat ini. Am khalaqus samawati wal ardo. Kalau kamu tidak ngakui Allah sebagai Tuhan, ya kamu harus yakin kalau langit bumi kamu yang menciptakan. Wong Allah wis ra pangeran berarti pangerane kowe berarti sebagai langit bumi. Bal yuqinun, mereka pun enggak ngaku ya panjenengan gawe langit bumi. Jubair Mut'im bin Adi saking enggak kuat marani Nabi sungkem. Ya Muhammad ma tarok tali akni nasihat. Muhammad utek-untek nggo nglawan kowe. Wis iman. Kok logika iya. Nak pangerane Lata Hubal lahire ning bumi. Nak pangerane manusa ora melok gawe langit bumi. Langsung semat iman entek man akalku entek. Tapi ayat ini mau balik ora apal lagi. Dan ini masalah. Jadi dulu tuh banyak orang kafir mau mlebu Islam mergo Quran ngekeki mahlat kesempatan berpikir. Makanya wa in ahadum minal musyrikin astajaruka ya fa'ajruhu hatta adalah jeda berpikir, bukan urusan ridho bil kufri asar bah. Oh itu kowe khawarit utek-utek. Mulane khusyuk Umar ini dikurangi. Mikire sing dhuwur, ibadahe sing dhuwur, khusyuke dikurangi. Penting gak maksiat. Sing penting boten apa? Maksiat. Karena agama ini mulai dulu ditolong pakai hujjah qul falillahil hujjatul baligh. Jadi dulu tuh Nabi itu kalau nerangkan Quran ini misalnya gini, ada ayat gini misalnya di surat Kahfi. Ma asyattuhum khalqas samawati wal ardi wala khalqan fusihim. Dari pangeran, aku rapopo, pangeran rapopo, tapi saya harus punya bukti bahwa mereka pencipta langit bumi. Kata Allah, mahdat ora nyekseni ingsun khalqas samawati wal ardi, bahkan wala khalqan fusihim. Bahkan saya tidak mensaksikan kalau mereka menciptakan dirinya sendiri. Lah saiki Firaun misalnya ditakok iman abuka. Ndekne di bapak. Mulane bener Nabi Musa langsung nganggo jurus rabbukum wa rabbu abaikumul awalin. Terus diam-diam mereka iman. Mereka mikir, Firaun pangeran, bapaknya gak pangeran. Kan pangerannya terlambat datang. Berarti bapaknya dulu tanpa tuh. Kalau Yesus Tuhan berarti periode sebelum Yesus tanpa Tuhan. Jadi jelimet. Orang ono maksudnya ratusan Tuhan Bapak sing Tuhan tenan. Berarti ya sitok. Ora situ loro. Macam-macam. Sehingga orang-orang kayak saya termasuk yang berpikir, Islam itu enggak apa-apa. Dipelajari di mana saja oleh siapa saja enggak apa-apa. Asal Islamnya apa? Asal pasti akan yang dialami adalah balnat bil haqqi alal. Dan uniknya ini mukjizatnya Quran. Banyak pendeta biarawati masuk Islam setelah penelitian perbandingan antar umat beragama. Tapi orang Islam yang jadi Kristen rata-rata wong desa sing terbelakang. Jadi cara kula ya ora dadi Kristen. Zaman Islam lah wae imane wis mukhtalaf alaih, mergo muqallid. Ya ta. Lho coba imannya wong desa sing ora tau nador, ora tau salat, ora tau nador,
Ya ora tau roh Nabi Muhammad wong ndi lahire ning ndi, pokoke Islam iku mergo KTP. Islame dekne mukhtalaf enggak, mukhtalaf alaih enggak cara ulama. Enggak jawab saja. Mukhtalaf alaih bisa saja dia jadi Kristen cara ulama ya ora pindah agama, pancen ora tau Islam karena Islamnya muqallid, banyak ulama yang mengatakan tidak sah. Paham ya? Islam itu harus bin nadzoris sahih, dia harus pernah mikir yang benar. Sementara yang masuk Islam dari kalangan non muslim rata-rata yang terpelajar apa awamnya? Terpelajar. Itu menunjukkan bahwa Islam siap kompetisi. Karena tadi pasti yang terjadi bal naqdhifu bil haqqi 'alal batili fayadmahuhu fa idza huwa zahir. Ketika kebenaran ini datang pasti menghancurkan kebatilan. Coba sekarang dicek. Nah, karena saking PD-nya Quran, PD-nya Rasulullah, Nabi ngekei waktu jeda. Jadi waktu jeda itu ibarat kue dia anak kayak Mac Tyson kuat. Tukaran ambek cah krempeng bocah SMA. Kira-kira kue kesusu misah apa mbok bareng? Mergo kowe ra kuwatir anakmu. Nah, kira-kira seperti itu. Barang hak kompetisi barang batil lah mesti menang sing. Sehingga kita tidak perlu khawatir kalau Islam itu kompetisi dengan non-Islam dalam hal hujah loh ya. Bukan kehidupan mapan, tetapi dengan dalam hal apa? Hujah. Argumen. Tentu logika argumentasi satu Tuhan dengan banyak Tuhan kira-kira akal gampang terima mana? Satu Tuhan. Ning dinggon jago ya sitok, pemenang ya Bu. Sitok. Kan gak iso lho bahwa pemenangnya 3. Jadi aneh. Ya finalis 3 mungkin, tapi yang di meneh tetap. Tapi nak hure pemenangnya gak kan aneh. Sehingga kita tidak perlu khawatir ketika agama ini dikompetisikan dengan barang batil. Ya itu yang dimaksud kulat apa? Seperti apa? Kulillah terus wa inna au iyyakum la ala hudan au fi dhalalim. Kira-kira maknane wis gak apa-apa kowe mikir Islam cek mikir kafir ya tak serahno kowe mbok di sing sesat. Lah iku ora kok Kanjeng Nabi mamang ning kebenaran Islam iku ora ngekeki kesempatan non muslim berpikir Islam secara apa jernih. Toh kok nak wis berpikir jernih pasti ja'al haqqu wa sabab. Niki jelas nggih. Jadi makanya Imam Syafi'i itu punya kitab namanya Al-Qum, itu sering saya pelajari. Itu ada kitab Al-Hudnah, kitab perjanjian damai dengan non-muslim. Itu beliau cerita, ya ada hanya Imam Syafi'i, hampir semua ulama cerita. Saman pernah dengar perjanjian Hudaybiyah? Ada yang dengar? Perjanjian Hudaybiyah itu kan merugikan Islam semua. Di antara perjanjiannya gini, Nabi itu sudah di pintu masuk Mekah di Hudaybiyah. Itu perjanjiannya apa? Kalau orang kafir masuk Islam harus dikembalikan. Karena Islam itu tidak habitat asli. Karena habitat asli orang Mekah itu kafir. Cara pikirannya mereka, ini tentu cara pikirannya mereka. Tapi nak wong Islam masuk lagi ke kafir, kon ngebarno. Karena berarti kembali ke habitat. Paham ya? Iku Nabi yang mulia, gak apa-apa. Umar gremeng, masyhur. Saking gremengnya Umar sampai alas tabi Rasulullah. Jenengan tesih Rasulullah betul. Jadi Nabi jawab bala ya aku cek Rasulullah. Nah, tapi kenapa bikin perjanjian valid dan talana? Kenapa bikin kehinaan pada kita? Ini kan perjanjian yang menghinakan kita. Jawab Nabi ya, ana Rasulullah walidayya adillah abadan. Aku itu Rasulullah. Gak ngarah di baro pangeran. Jawab Bakar ya Rasulullah. Ya dekne ya cek Rasulullah. Tapi kenapa bikin perjanjian yang merugikan kita? Itu lucunya Abu Bakar itu punya kalimat yang sepersis jawabannya Nabi padahal tidak janjian. Dua Rasulullah wala yudai Allah wa abadan. Dekne ku Rasulullah. Ora Bakar di barokahnya. Umar semelik, wah ini kok bodoh. Terakhir kalimat Abu Bakar yang saya hafal sampai sekarang. Saya hafal betul kalimat itu dan akan saya hafal sampai saya mati. La tadkhul bainahu wa baina habibi. Pokoknya angger aneh-aneh kowe aja melo-melo. Iku urusane Kanjeng Nabi mbek kekasih itu ben. Karena ini perjanjian sing unik. Sayyidina Ali sing cerdas-cerdasé sahabat Nabi sing disebut babul ilmu ya ora paham. Sampai Sayyidina Ali masyhur. Pertama perjanjian mbek Suhail bin Amr. Nggih sinten Suhail bin Amr iku utusane wong kafir jenis Suhail. Iku perjanjiane Nabi hadza ma shalaha alaihi Muhammadur Rasulullah kufar Quraisy. Tulisan pertama teke sing ditulis Sayyidina Ali nyen wis pinter zaman iku iso nulis. Ini perjanjian Muhammad Rasulullah dengan kafir Quraisy. Jadi Suhail, hapus kata Muhammad Rasulullah. Kalau kita yakin dia Rasulullah, tak perangi dong. Tulis Muhammad bin Abdillah, jangan pakai Rasulullah. Terjadi Kanjeng Nabi, busakli.
Terus dari Ali, moh kalau buatan arah busak. Wong kok busak status Muhammad Rasulullah. Wong kok busak gendera la ilaha illallah kira-kira ngono cara. Wis aja dicira-cira. Pokoke aku ngomong ngono, iki ngomong ilmu. Kowe lho sing nafsiri. Jadi Sayyidina Ali zaman itu orang ormas, pokoknya dene iku jujur wae. Ora usah cangkem elek. Misalnya gue cangkem elek ya biasa wis bakat napa. Jadi harus wong tulisan wae pas dihapus aku ya tetap Rasulullah Sayyidina Ali mulai nopo iya ya. Jadi Nabi itu rileks. Ora koyo kowe protang-protong gue Islam. Nan jihad ya maksudnya gue ya mikir kabeh ono ilmune. Itu periwan apa Hudai. Akhirnya ditulis ada masalah Ali Muhammad bin Abdullah. Singkat cerita, Abu Jandal itu anak Suhail. Abu Jandal itu lama sekali disiksa orang kafir karena Islam di komunitas kafir Mekah. Melayu itu moro Kanjeng Nabi itu ijek apa jenenge mukoyat dan umari biasa bahasa Arab di borgol. Apa? Di borgol. Rono itu cek borgolan. Borgolan nangis ya Rasulullah saya di Mekah itu disiksa. Izinkan saya ikut engkau pulang ke Madinah. Suhail itu dia anak Abu Jandal bin Suhail. Terus Kanjeng Nabi diomongin ini Suhail, "Hada ya Muhammad. Awalu ahdin baini wa bainaka." Iki awal perjanjian. Buktekno nak kowe komitmen yang perjanjian. Mewangis Abu Jandal. Mergo Kanjeng Nabi, "Ya Abu Jandal, kamu harus kembali ke kafir Quraisy. Aku itu nabi, ra tau nyulayani janji. Tapi nanti saya disiksa lagi, saya difitnah agama saya lagi." Kanjeng Nabi ngendikan, "Wes kowe balik wae ning kafir Quraisy. Balik. Iki sesuai perjanjian. Fasayat alulaka kharujan wa makhrujan." Kok Allah mesti gawe jalan keluar. Tapi ada perjanjian yang menguntungkan Nabi. Dalam waktu 10 tahun orang boleh diskusi Islam. Nah, ini yang perlu kita catat. 10 tahun orang yang mendiskusikan Islam di komunitas kafir Quraisy harus disahkan. Mereka bilang oke. Nyongkone diskusikan sesuatu yang enggak punya akibat. Nabi mau untuk orang boleh mendiskusikan Islam. Cara bahasa saiki oleh menjadikan Islam jadi studi. Paham ya? Wah, akhirnya kafir Mekah itu biasa diskusi Islam piye? Pangeran pantesi hubal apa Allah? Kan yo ora level. Hubal iku watu ya. Sing matung yo apa Yesus? Ya lahir ning bumi, dhisik bumine. Pokoke akhirnya ono besar-besaran diskusi Islam. Akhirnya semua wong kafir sing berdiskusi Islam itu udah masuk Islam. Termasuk sing nggih perjanjian. Oh, pusing kan? Lah kira-kira wong ekstrem gelem gak kompor ilmu ini? Kan gak seru. Sing khusuk ora ya lagi iki mau paham. Iki masalah. Lah Umar iku pancen preman, mantan preman ya Umar. Bareng Abu Jandal ngono. Dari Umar. Kenangane Umar. Wa ana udnika imasai fil Abi Jandal. Asa ayat ribabihi abah. Umar kan go pedang. Go pedangnya kan ning selontongan. Paham ya? Dekne marek Abu Jandal iku maksudnya ngekek isyarat pedangnya iki lho go baca bapak. Dadi Umar itu tetep mental preman mantan preman. Dadi aku pas Nabi ape ngusir Abu Jandal kon balik ning Quraisy. Pedangku tak parekno ning tangane Abu Jandal. Menawa dijupuk dene go baca bapak. Iku pikirane apa? Jebule ra gelem dene. Dadi Mas Umar wis percaya Nabi ku nabi tetep iki ra bener iki kudu gorok ngene iki. Tapi Abu Jandal menawa gak nyaman pilih bae kandung. Jadi Abu Jandal bin Suhail bin Amr. Kenapa tadi saya ngritik Khawarij? Saya ulang lagi. Ketika Sayyidina Ali perang mbek Muawiyah, perang itu takdir. Jenenge ra cocok wis takdir, kira sang ngritik, perang itu takdir. Kaya wong ora oleh tukaran mbek dulur, tapi nek swayahe delalah yo tukaran, rebutan warisan, mbok calon bojo macam-macam. Nek swayahe wis tetep tukaran. Kok sampean mbek aku ini cara beda pilpres ayo tukaran. Cuma aku ra di pilihan ya kowe ra tukaran ya. Jajal misal aku milih 0. Ya aku gayamu menurut aku jajal beda pilihan wae. Gaya tok kan. Cara aku beda 0 karena sensitif ah. Sensitif.
Gaya tok, kan menurut aku gaya tok. Tapi lumayan. Singkat cerita itu akhirnya sinten Umar mbek sinten? Sinten? Abu Jahal. Singkat cerita ngalami seperti itu. Nggih, napa ngalami seperti itu. So, akhirnya 10 tahun semua orang mendiskusikan napa? Islam. Akhirnya do Islam. Wes Islam dhewe terus akhirnya perjanjian itu dibatal-batal dhewe. Dibatal-batal dhewe. Sampai anak Abu Jahal jenenge Ikrimah bin Abi Jahal. Iku ketika pe mateni Nabi, gak sida. Terus ketika utusane Nabi metu Ikrimah mau diomongi ngene. Kula ya jalul Islam. Kula jak apal tadi. Pantes dekne iku ya ora kok roh Islam. Ikrimah akhirnya mikir. Akhirnya dia masuk napa? Islam. Jadi akhirnya Islam jadi masif lewat kesempatan berpikir. Artinya apa? Perjanjian apapun yang merugikan Islam cara zahir, angger ana waktu jeda pasti pada akhirnya uang memilih Islam. Mulane kita ini ahlul ilm harus kampanye dengan kul falillahil hujjatul balighah. Islam itu dibela dengan argumentasi. Hujjah itu argumentasi. Suatu saat walhasil Ali akhirnya tukaran di Muawiyah. Sayyidina Ali tukaran di Sayyidina Muawiyah. Bareng tukaran jeda itu gawe perjanjian. Hadza ma shalaha alai Amirul Mukminin Ali ma'a penguasa Irak Muawiyah. Wong Khawarij gak setuju. Usul. Wong Khawarij itu zaman itu pro Ali zaman itu. Ya Ali ini tidak fair. Ini perjanjian apa? Ora ono Qur'ane. Jadi mulai dhisik yo sering ngomong ora ono Qur'ane. Kena kepengen hafal Quran yo koyo Sayyidina Ali. Terus Sayyidina Ali enteng oleh maca ayat. Awas ngapal Quran agak paham. Sini-sini wong. Sayyidina Ali terus enteng pas iku Sayyidina Ali cek rung duka. Wong Khawarij tadi diomongi ngene. Qala ta'ala wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'atsu hakaman min ahli wa hakaman min ahliya. Wong lanang wedok jejodonan. Nggih lanang wedok jejodongan suami istri wis padha neke padha ora kepen roh raine iku nak tukaran kudu kirim media ton mergo roh raine saling wis bosen bojomu wis roh kowe roh kriting menekan kowe roh bojomu wis nak padha neke lah contoh roken kantor begatan wis tau dadi pengalaman dadi dene populer di bakas Quran masuk wong di bakas Quran wong apa ikun wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'atsu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahli. Jika terjadi pertentangan suami istri dan nek delok raine maka yang lanang kirim delegasi, sing wedok kirim delegasi. Terus Sayyidina Ali duka. Wa hadza amru rajulin wa imra'atin. Fa kaifa bi amril ummah. Urusan lanang wedok jejodonan ae butuh hakam, butuh mediator. Apa meneh baini wa baina Wiyah wa amru Muhammad wa amru ummati Muhammad a'dhamu min amri rajulin wa imra'atin. Urusan umat ini lebih ekstrim timbang urusan lanang wedok. Iku wae nganggo media. Apa meneh umate Kanjeng akhire wong Khawarij klenceng wis. Iya ana Quran iki. Jadi karepe wong Khawarij itu Quran ya sing sorry kalau ada konflik yo ora ono lan ono Quran yo nanti saiki rong khatam mergo men ngikuti. Sesuk Quran bakas WA, bakas medsos. Paham ya? Lah nek kabeh Quran teks bukan kudu piye hukume ngaji Jalalain ono komentare WA milih 0 berapa ono komentar. Yo ora ono ngono iku, mau cukup ayat apa wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'atsu hakaman min ahli wa hakaman min ahli. Lah yo urusan suami istri konflik kowe butuh media. Kok aku mbek Muawiyah ora butuh media. Nah, saya gak, sing sitok muni mana ada Qur'annya ndak, sing dibantah ya ora roh. Padahal asline sing takon bodone ya ora roh, padha ora roh ya Mas. Tapi alhamdulillah padha ora roh tambah apik, timbang meksa roh publikly. Itu satu. Baru wong Khawarij mirip terus Sayyidina Ali masyhur ngendikan. Apa kalian ingat ketika Nabi yang Sayyidul Khalqi sing Afdalul Khalqi perjanjian ambek Suhail bin Amr, kita ingat ya Amirul Mukminin. Suhail itu kafir tau. Pas niku lha iya. Wong Kanjeng Nabi Afdhalul Khalqi tau perjanjian mbek wong kafir rupane Suhail. Apa meneh aku mbek Muawiyah. Padha wong Islami kok ora oleh gawe perjanjian. Mergo pikiran Khawarij kudu tegas. Apa? Sing salah sikat, sing salah sikat. Akhirnya do nangis sahabat-sahabat. Betapa alimnya Sayyidina Ali. Lan kula suwun perbedaan apapun di dialog. Nek ora usah di dialog wis bareng.
Serau sama melok-melok. Engko mesti barang aku ngalahno barang. Nak pancen urung menang kalah tetep kuliah jma'u benana rabbuna tsumma yaftahu benana bil haqq. Kok ijak ana pengadilan akhir. Lha opo ke kesusu ning donya kaya ora ana yaumul akhir. Wis clear ya. Paham ya? Paham ya? Yakin? Alhamdulillah. Yakin paham atau yakin bingung? Yakin paham ya? Yes. Lah ya jadi ayat iki maksudnya iku ngono lho. Ayat iku maksud. Nah soal nanti ada boleh perang ya kalau umat Islam ditindas dan mereka nindas secara nyata ya kita berani melawan secara nyata. Karena cemen itu ya haram. Ya, tapi nek ana apa-apa kok perang terus di kompetisi kebenaran kok perang ya selama dunia ku damai kita kompetisi saja. Hujah kita lebih argumentatif, hujah kita lebih hak, hujah kita lebih abadi. Ngapain takut kalah? Kowe takut kalah berarti kowe gak pede mek kebenaran Islam. Nggih mboten. Langsung pede, pokoknya anggar jahal hakku mesti wasakal. Yakin ya? Ya yakin nggih soalnya nggih bantera karo sak uning-unimu. Kul ngucap sira Muhammad aruni merono sira kabeh nek ingsun alimu sira kabeh nek ingsun. Alladzina ing ngake al-haqqu ngamadakno sira kabeh bihi kelawan Allah syuraka ing dadi syuraka. Jare Allah, tunjukkan Tuhan-Tuhan yang kamu anggap setara dengan saya. Aruni alladzina al-haqqum bihi syuraka. Tunjukkan Tuhan-Tuhan yang kata kamu kapasitasnya sama dengan saya. Ya mesti ra ono. Misalnya Yesus lahir dari bumi, berarti dhisik di bumi. Firaun duwe mbah buyut, berarti Tuhan terlambat. Pangeran, statusnya al-awwal, zat sing paling awal. Yes paling keren tetep. Mulane Allah wani nantang qul aruniyal ladzina alhaqtum bihi syuraka. Tunjukkan siapa yang kapasitasnya sama dengan saya sehingga kamu anggap sebagai Tuhan. Tentu mereka tidak akan bisa. Kalau aja mengkono rot onek iku nolak lagu maring wong kafir anik tiba disarikin saking nekatno sekutonan lalu ke Allah. Pasti itu enggak akan terjadi. Karena selain Allah pasti jauh kapasitasnya dengan Allah Subhanahu wa taala. Wujude wae kalah dhisik. Mulane kita nyifati Allah qadim, apa? Qadim, zat sing pertama. Kalau istilah Quran al-awwal. Sementara sing mbok arani Tuhan-Tuhan itu wujudnya kemudian. Wis orang arah dadi pangeran. Dan Allah fair takok aruni, apa? Aruni ladzina alhaqtum bihi syuraka. Tunjukkan ke saya siapa sih yang kamu samakan dengan saya kata Allah. Tapi ayat ini ora populer. Repot. Sakit ayat-ayat Quran. Lan kula ngaji nganti ngene kok ayat api ngene kok ora populer ya Allah. Mergo gak rezekeni ngono. Mesti gak kena pidato. Ayat populer kan sing rezekeni ya, Pak. Muga-muga dadi sepura pangeran. Amin bias keliru. Aku ratu karo serasa amin iki. Sampeyan tak cerita niki cerita rasa tersinggung, biasa wae. Tersinggung kok cawe tok wae, biasa. Ahmad bin Hambal iku nemu itu sering yasinan lu diamuk. Tapi ora kok perkara yasinan eno gak. Lah apa Quran iku mbok yasin tok. Engko liyane yasin iku protes. Jadi Ahmad bin Hambal naskah jenis Hikayatul Quran. Sebenarnya Quran wadul ning pangeran. Maka sing sitok diwaca terus sitok ora. Jadi nak kowe mau waca yasin tok iku liyane yo protes. Jibril ya protes. Kok dadi yasin tok. Elengku yo 114 surat ujug-ujug dadi yasin. Ya jadi ya tapi kowe kiai tetep ono bener is al-maisur la yaskutu bil maksur. Ngapal yasin wis pira-pira ono sing diapali. Tapi ku ora kondisi ideal, kok mboten kondisi ideal. Karena tadi Quran itu inginnya jangan semuanya mahjur, enggak boleh Quran itu ditinggalkan. Ya oke, meskipun masyarakat kita sering yasinan, sering kulhu, tetap surat-surat ini kita pelajari ya sakadari. Ben guling-gilingan enggak ada Quran yang ditinggal. Bener kata sadate bapak kula, ibu kula ngantos sakniki duwe adat masyarakat itu maca Quran khatam. Jadi bar maghrib bar yasinan maca Quran urut, ya khatam. Ya ana sing maca 2 ayat, sak ayat butuhe iku jangan sampai ada Quran yang ditinggal. Karena tadi ternyata kayak tadi Mut'im bin Adi imannya itu karena ayat am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliqun am khalaqus samawati wal ard balagi. Akhirnya kanjeng Nabi gak kuat, dia ngurungokno Nabi pas salat maghrib gak kuat, sumpah. Ya Muhammad, ma tarak tali aklina saya. Waktu tepunten. Mereka oleh membombardir Quran kayak gitu, sudah gak apa-apa kata Allah. Saya ada Tuhan gak apa-apa, tapi tunjukkan siapa yang gawe langit bumi.
Pedaran segala bumi Yesus lahir ning bumi. Lata hubal wis ana ning bumi. Sopo cek sing dadi pangeran sopo? Ya sing gawe langit bumi. Lah apa kowe sing gawe am khalaqal samawati wal ard. Kita kon ngaku gawe ya kowe ra gelem balayu. Pancen nyatane ya udah sadar ora melok gawe. Kayak apa Quran menggiring hujah? Napa menggiring napa? Mulane wong cerdas-cerdas kok Sidina Umar sekali krungu toha ma anzalna alaikal qur'ana napa litasqa illa tazkiratal lil itu iman. Mergo entek uteke wis entek. Nggo ngadepi. Coba misalnya sampean tak bandingno. Muga-muga niki dadi barokah sampean ngaji. Wadzariyati dzarwa. Rungokno iki. Dzariyat iku sangka jamak muannas sangka kata dzarra. Dzarra itu kekuatan kecil. Dulu orang bilang itu nuklir. Sekarang orang bilang molekul apa? Nuklir atau apa itu? Atom atau apa? Sang sore atom bu? Boten sing napa? Wis pokoke atom lah. Atau partikel apa? Partikel atom. Dan semua kamus mengatakan demikian. Ini rungokno tenan. Wadzariyati dzarwa, demi kekuatan kecil yang dahsyatnya luar biasa. Itu dzariyat. Wadzariyati dzarwa, falhamilati wikra. Kemudian kekuatan kecil ini bisa menggerakkan apa saja, bisa menanggung apa saja. Kayak kekuatan mesin itu kan disebabkan satu hal yang kecil, misalnya platinum, kemudian bisa menggerakkan pesawat, menggerakkan hal-hal yang besar. Falhamilati, terus wikra, faljariyati yusra. Kemudian lewat kekuatan atom itu bisa menjalankan apa saja. Faljariyati yusra. Kemudian fal muqassimati amro. Kemudian urusan di dunia bisa tersalurkan. Muqassimat itu mendapat porsi sendiri-sendiri. Orang yang dulu komentari Quran zaman itu ada Utbah, ada Walid, ada beberapa Robi'ah, ada beberapa tokoh kafir. Wis entek uteke. Sampai mendingan. Piye carane komentari Quran? Ora iso, ora iso. Lha pokoke pikir supaya iso. Lha ora iso kok bukan pikir. Sehingga mereka rapat itu mbakas ra iso. Lha iku sing disebut Quran innahu faktara wa qaddar fakutila ke faqaddar summa kutila ke faqaddar summa basa wa basar summa adbara wastakbar. Mergo dikon wa inna a'lahu lamusfirun wa inna asfalahu lamuhdikun. Ora iso. Didelok kok dhuwur ya apik kok ngisor. Ora iso. Wis iso dikom. Nek ngono nyewa wong. Singkat cerita terus nyewa Musailamah kon ya. Kowe sing ahli sihir tandingi. Musailamah iku wong pancen cah geblek, elek cah geblek. Iku dekne ngerti Quran ngono sing dielingmu akhire, napa? Dadi dianggap notek tok apa? Akhire gawe tandingan ngene. Lu apal, tapi aja arane aku penggemar Musailamah lho. Kok pepe apal kok arane penggemar sembrono. Disaingi ngene. Wazari'ati zar'a fal hasidati hasda fal khobati khubza falaki mati lukma. Jadi artinya mengenai dia mergo butuhe mu akhire tak ngono. Jadi artinya akhirnya ramtu wazari'ati zar'a demi wong wedok-wedok sing nandur. Berarti tandur urusane wal hasidati hasda demi wong wedok sing manen. Karena berarti panen ya fal khobisati khubza didadekno roti. Bareng ku falaki mati lukma terus dipangan diuntah. Terus jare sing nyewa lagi apa-apa. Wong stres. Mergo lha yo mulane iki lho ngaji panjenengan. Dadi kowe aja geman darani mukjizat Quran perkara akhire modal tok roh tok. Kowe berarti kowe cek koyo Musailamah. Dadi kowe nak ngelem mukjizate Quran kok aja delok pepe akhire dal kabeh roh. Aja ngono, nak ngono Musailamah wae iso, paham. Dadi mukjizate Quran yo kualitas makna dengan lafaz sing fasoha. Ora kok akhire tok, nak akhire tok gampang, mak irama wae iso. Angger akhire kabeh, paham ya? Iki penting kula aturno. Dadi gak usah kuwatir nek ana kompetisi agama ini. Sehingga aja geman kendarane Nabi ngekeki jeda perkara dibayar jizyah niku mboten, tapi memang Islam ini siap didiskusikan engko mesti ja'al haqqu wa zahaqal. Paham ya jelas. Nah, misalnya Quran sering aruni cara bahasa Indonesia ini tunjukkan ke saya. Kul ara'aitum. Coba argumentasi kamu apa ketika menuhankan itu apa alasannya? Dan Quran sering dengan kata ara'aitum aruni. Artinya silahkan kamu berpikir sesuai pikiran kamu, tapi buktikan kalau pikiran Anda benar. Lah saiki gak wong Islam otoriter doa sing santri ngene iki ora iso debat. Malah mikir, wis ora penting-penting dipikir. Srepot, sugeng kudu sepuro pangeran wis ben. Ora usah amin wis ben.
Tobaté wong salah, tobaté wong diutang nyaur tak istighfar aja. Nyaur, bar nyaur lagi istighfar. Tobaté wong bodoh ngilangi bodoh lagi istighfar. Enak langsung istighfar. Lah iya tobaté wong kodok salat subuh iku salat subuh sik ta sik. Tobaté bodoh pinter sik apa istighfar sik? Lah maksudnya kula ngrang istighfar urutane ora istighfar sik ngono lho. Sembung aku terus viral Gus Pak melarang istighfar bocah fitnah. Seneng aku kok tukang fitnah. Tapi cara kowe metah aku ya ora apa-apa ora ono pengaruh. Aku nganggo hak parku pengiran tak pasutno ora dadi wong. Kulo beda, nek senrano hukume pengiran beda. Ana sing nglawan tetep kulo nganggo hak parku pengiran. Meskipun ya tidak akan saya pakai setiap saat tapi nak terlalu tetap. Karena enggak boleh orang melawan Quran itu enggak boleh. Sak goblok-gobloknya saya itu sering baca Quran. Artinya sering kalimat saya itu kahanane maknane Quran. Sementara sak pinter-pinteran iku ora hafal Quran, tetep pikiranem dhewe, utekem dhewe. Iku mbok bela-bela utekem dhewe. Iku saya wae setan. Mbok bisikan mbok. Lah iya, coba orang ndak hafal Quran, apapun cerdasnya itu kan pikirannya sendiri, ya betul. Dibela-belain kayak apa pikirannya? Misalnya Islam tuh harus menang. Kalau Islam kalah itu, maksudnya bayangan menang oleh kamu itu kan mengalahkan negara, mengalahkan. Tidak ada di Quran. Kalau ukurannya Islam mengalahkan negara, berarti nabi-nabi yang dibunuh salah dong. Nabi Zakaria dibunuh, Yahya dibunuh. Apa terus kalah? Indawa tidak kalah. Hakikatnya orang Islam yang terbunuh pun tetap menang. Karena penjaga kebenaran itu menang. Sekarang orang para mati syahid di perang Uhud itu menang apa kalah? Tetap menang insya Allah. Nah, kalau kamu ukuran menang itu mengalahkan, berarti orang yang mati syahid kalah. Dan kalah berarti batil. Enggak boleh mengukur kebenaran dengan cara seperti itu. Enggak boleh. Ukuran kebenaran atau kemenangan adalah kepakeman kebenaran pakem. Itu yusabbitu walladzina amanu bil qaulis sabit. Ada kalimat yang kamu pertahankan sampai mati. Dan kalimat itu ada sampai akhirat, yaitu kalimatul haq, kalimatut tauhid. Dan disebut kalimatul haqqin alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nub'atsu insyaallah ta'ala. Menurut yusabbitu walladzina amanu bil qaulis sabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Nak liyane pangeran gak mungkin al qaulus sabit, omongan sing abadi gak mungkin. Ora mungkin toh, kan? Misalnya Pak Karno presiden, nanti di akhirat sudah ada presiden. Sekarang orang yang kaya raya, nanti di akhirat masih kaya raya enggak? Enggak. Semua status manusia pasti gagal di akhirat. Misalnya kayak darah Gus Baik wong alim alamah misalnya, atau Mustafa wong alim, neng akhirat hilang semua. Semuanya dicabut sama Allah. Sing suga ya wis kere, sing alim ya wis kabeh butuh wahyu, butuh syafaat. Semuanya kere. Bahkan sing diklambi wis udo kabeh. Yusarunnas hufatan auratan, ketika digiring kemudian udo kabeh. Sampai Aisyah wa sawatah kula ra isin. Soben wong ra ono isin, kok sibuk de. Lagi gempa kok Jogja wong kok adus langsung mlayu akeh. Ya ora ono wong kok berdel. Delok. Berarti status sing ijen mok setat kalimatul haqqin aliyah nahya. Zaman ning donya Allah ya pangeran, kok ning akhirat ya pangeran. Zaman ning donya Allah sing ala kulli syai'in qadir, ning akhirat ya Allah ala kulli syai'in. Zaman ning dunya Allah sing al-fa'ilul mukhtar bisa melakukan apa saja, zaman yang akhirat ya Allah sendiri yang melakukan fa'ilul mukhtar. Disebut sabbitu walladzina amanu bil qaulis sabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Lha ku sejati yaiku ning dunya kowe nyekeli kalimatul haqqin sing soben yo abadi ila yaumil kiamat. Melane soben mlebu swarga ya padha. Ning dunya ya alhamdulillah tetep lillah, nanti di akhirat ya alhamdulillah. Maka gak ada kalimat lain yang kita kenali kecuali kalimat-kalimat itu. Jadi disebut wal baqiyatus sholihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairun amala. Wal baqiyat kalimat sing abadi wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Sehingga harus kita pertahankan da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Ketika kita di dunia kene subhanallah walhamdulillah. Kalimat ini ya suci zaman ning donya sampai akhirat ya subhanallah walhamdulillah. Iku jenenge yusabbitu wa alladzina amanu bil qaulis sabit. Jadi kowe ora usah kuwatir. Tapi ngene-ngene iki silang zaman akhir. Malah wong komentar. Kali masuk tahlil berarti bid'ah. Sing sitok darani ora ono sunah Rasul Nabi ra tahlil. Dan Nabi ra ono sing ngundang. Dene Nabi opo kok tahlilan iku bisa. Sembrono. Wong sak kula kon tahlilan wis sembrono malah kanjeng Nabi kok bayang. Wis ora usah ngono pokoke.
Wong isih ana pangerane lha opo ke kesusu ngukumi ku bid'ah lha opo sok ben jek ana keputusane. Kowe yo aja nyalano sing nyalano kuwe sok ben jek ana keputusane pangeran. Wis kali-kali wis ngene ra usah geger. Sok ketemu pangeran cocok. Engko pas ketemu Gusti, hukume tahlil sepundi. Tapi kowe sok ben ketemu pangeran ora kober takok iku. Engko kowe sing tuber neraka, sak kober takok iku sak kober. Mesti salim ya Allah salim. Paling pangeran gak situ takok iku. Aku yakin, ayo do kober takok ta, kira-kira sampean. Kober ta? Ayo, gak wani to? Oh, baru wis ning tuber neraka. Sak kober kan ya. Padahal nak kepen takok konfirmasi ya sampean. Kowe ora usah ngono, barang-barang sing furu ya ora usah didebatno. Sing tahlil ya keben, sing ora ya keben. Sing penting ora maksiat. Sing penting mboten apa? Maksiat. Jadi kula suwun sangat. Jadi kebenaran ini abadi ila yaumil kiamat dan mulai dulu kebenaran dijaga dengan hujjah. Itu disebut qul falillahil hujjatul baligh. Sibghatullah wa man ahsanu minallahi sibgha. Wong nek bener mesti dadi sibghata. Kayak apa Uni Soviet, kayak apa kooptasi ateisme di Uni Soviet. Semua orang dikooptasi di komunis. Saya punya videonya dan saya punya teman orang-orang dari Uni Soviet lewat Al-Azhar. Ya. Saya memang nggak pernah di Al-Azhar, tapi banyak teman-teman yang peneliti yang termasuk datang ke rumah saya. Itu cerita begini. Saya dikasih video orang-orang ketika Uni Soviet caranya mengajari anak kalimat tauhid itu di basement karena dikooptasi Uni. Tapi pangeran kuasa. Uni Soviet bubar, ceknya langsung lahir sebagai negara. Uzbekistan lahir sebagai negara. Lu umpama zaman dikooptasi Uni Soviet kok gak diajari logika Islam, mereka kepengen negara Islam tanda? Enggak, itu barokah ilmu, barokah belajar. Jika ketika dikooptasi Uni Soviet, mereka enggak terlintas berpikir ateisme atau nihilisme, tetap berpikir tahu. Cuma kalah mereka setiara. Bareng Uni Soviet bubar langsung jadi negara Islam. Itu ceknya mbak Uzbekistan. Banyaklah. Itu menunjukkan betapa saktinya ilmu, betapa saktinya ilmu. Lah saiki wong ora seneng ilmu, senengane gerakan. Ya sumpo seramel-mel. Tapi ya keben ben dunya wis ben rame. Wis manjen dunya digawe ben rame. Tapi kula mau duwe contoh, betapa enggak saktinya kebatilan. Wong Uni Soviet negara kuwasa kok gak iso memaksakan paham ateisme ning wong Islam. Bahkan ketika Uni Soviet bubar langsung itu jadi negara Islam. Piye gitu. Iku saking sektine ilmu. Ya napa saking sektine ilmu. Kaya pancen Allah menjaga Islam kul halumma syuhada akumul ladina syahiduna anna wa harrama hadza fa in syahidu fala tasyadhum. Kalau mereka punya saksi silakan saksinya datang. Jadi Allah itu sering menantang argumentatif. Kalau kamu ngaku Tuhan, tunjukkan reputasi kamu. Kapan kamu ikut menciptakan langit bumi? Nara iso gawe utuh wis sirkun fis samawat urun. Ternyata mereka tidak bisa semua. Nego Quran malah ayat itu nih di kita bimbing qobliha wa atharotim min ilmin. Kalau kamu enggak setuju Quran sebagai wahyu Allah, tandingi Quran. Enggak apa-apa. Nak kowe nyaingi sitok ra iso urunan. Kul fa'tu bi suratim mim misli. Wes, urunan. Nak iso dhewean wes bareng-bareng. Nak manusa tok ra cukup wis sak jinem jak bisa rebukan ngarang Quran. Kula ini stamatil insual jin. Ya mau bareng dijajal nyewa malah dadi wazariat izar. Cita-cita hasta falhas falkhabisati tubza terus falakimati rusma. Terserah karo. Cari sing nyewa aduh gak apa-apaan. Itu makanya bahaya kowe nak ngenali Quran mukjizate mergo note po. Tapi aduh repot. Serasa diterus-terusno kan semalara karo-karuan. Mun kula terus bal wa balik uti Allah iku al-azizul zat sing kuat. Al-Ghalibu dikse kang mesti menang. Kalau aja mengkono rotun niku nentang lagu marufar ani atiko disyarikin saking nekatno ani sekuton Nabi Allah. Balwa bali uti Allah iku al-aziz zat sing menangan al-Ghalibu dikse kang menangan ala amrihi ing atase kersane Allah. Mesti Allah sekali ngersakno pasti terjadi. Al-Hakimu tedat sing bijak. Iki kados Indonesia lah dijajah londo 350 tahun. Apa Belanda bisa mengkafirkan orang Indonesia? Tidak bisa. Karena mereka imane bil ilmi, napa imane bil ilmi. Angger sing iso dikafir, mergo zaman Islam Islame taklid. Jadi wong sing zaman Islame mukhtalaf aleh cara ulama. Imane taklid mukhtalaf aleh ora? Mukhtalaf. Berarti hakikate ora kok hasil mengkristenkan atau mengkafirkan orang Islam.
Mergo zaman Islam wae mukhtalaf. Ya, tapi ora usah melok-melok hukum. Kalau mau cerita asal Islam iku bin nadhar insyaallah gak iso di napa kafir. Kalau aja mengkono rot niku nyegah lagu maring kufar ane itika disarikin sane katno sarik mitraan naru Gusti Allah. Sebagai Allah ora ana tandingane. Balwa balute Allah. Balwa balute Allah iku Allah al-aziz tak sing menangan al-ghalib sing menangan ala amri ngatasi perkarane Allah al-hakim tak sing bijak kita dirihi ing dalem urusane Allah. Li khalqi maring makhluk Allah. Ala kun mongkorana ilahu Gusti Allah pesarikun apa sekutonan fi mulki ing dalem kerajaane. Jadi Namrud itu melete-meletene wong ngaku pangeran. Iku pangeran oleh mempermalukan Namrud. Dileboni nyamuk. Ijek nyamuke iku sing sayape ilang sitok. Mergo nak nyamuk utuh kemuliaan. Dadi digolan nyamuk sing sayape wis ilang sitok. Iku mlebu kupinge. Cara saiki mbok DB apa nganti mati. Iku pas ngelu iku njuk nutuki pasukane. Tutuki siraku. Tutuki kurang banter sing banter. Lha iku pangeran njuk nutuki pengawale. Jenenge Namrud itu pangeran njuk nutuki. Kurang banter iku seneng. Dadi pengawale Namrud nutuki. Pangeran liyane Allah iku kacau kabeh. Lah nek wong kafir Mekah malah lucu meneh. Dekne iku mara hubal. Ape ibadah dan jebule apa ana luwak nguyah. Terus mending ailahun ya bulu ali sa'laban mosok pangeran tuyoi luwak. Semarane kanjeng Nabi gak mak golek pangeran sing ra tuyoi luwak. Ya yo kok barang batil mesti naif. Barang batil mesti apa? Naif ora karo-karuan. Ya Fir'aun malah digambar meneh mbek parah meneh Fir'aun. Fir'aun ndek kebijakan bayi lanang Bani Israil kudu dipateni. Bareng ngono ndekne roh Musa iku seneng. Mane wa kadzalika nuri Ibrahim apa sing Fir'aun iku wa hamana wa junudu ma kanu napa khoti. Dadi Musa iku malah dirumat dekne. Lha wong ndek cita-cita mateni Bani Israil malah Musa iku dirumat dekne. Mau pangeran tujuane aku ben ngertekno nek Fir'aun iku goblok. Ya goblok tenan ngerti kebijakan mateni Bani Israil malah rumat. Padahal dekne mateni mergo berdasar omongane tukang condro oni ngobong kerajaan dekne. Ditakwil nak ngono kudu mateni Bani Israil. Mergo sing ngruntuhno kerajaanmu bayi saka Bani Israil. Pateni kabeh. Malah sing jan calon pengalahkan di rumah. Lha iku goblok tak geblek. Paham? Yo mergo ora pangeran, ora pangeran. Srepet. Semolane enak guys, wa yusabbitu wa alladziina amanu bil qauli sabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Terus kiai-kiai nglatih kita napa kalimat tu haqqin aliyah nahya wa alaiha namut wa alaiha napa nubasu insyaallah taala minal. Jadi kalimat itu filosofinya luar biasa. Nggih luar biasa, tapi diperdebatkan hukumnya piye la ya Allah ya Allah. Serata. Wa ma arsalna orang untuk sing Al-Hakimu dating bijak fitat diri dalam mengoleh ngatur Allah li khalqi maring makhluk Allah. Kala yakun mongkorana iku lahu kedhe Allah pesarikun. Wong sing ngimbangi di mulki ing dalam kerajaan Allah. Selawase Allah itu enggak akan terkalahkan, enggak akan tertanding. Wa ma arsalna orang utus ingsun ka ing sira ila kafatan kecuali ing kabeh-kabeh alun minal nas. Udima den disenapa kata ila kafal ihtimam kono tenan. Linase maring manusia. Jadi ciri khas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu diutus ning semua manusia. Mulai periode beliau sampai ila yaumil qiyamah. Sementara nabi-nabi mau diutus teng kaume masing-masing. Basyiron hale wong sing ngekeki berita gembira, basyiron sing ngekeki berita gembira lil mukminina dikira-kira mukmin bil jannati lan swarga. Wa nadhiron lan ngekeki berita sing ngelingno, mungdiron tegese ngeling. Lil kafirina kedhe pira-pira wong kafir. Dingaten ngene iki ben sampean tambah kuat hujai. Kanjeng Nabi nate diutus maca Quran. Tang Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab itu sahabat. Nabi nate diutus pangeran sahabat kan maca Quran teng ngarepe Kanjeng Nabi. Ini ku Abdullah bin Mas'ud. Ini ngrungokno tenan. Dan yang diutus Allah itu surat apa coba? Surat Bayyinah. Napa surat napa? Bayyinah. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikin munfakina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Terjemahan pokoknya itu begini. Orang-orang kafir baik dari kategori kafir Mekah, pokoknya kafir-kafir non semitik, dia kafir-kafir non semitik atau kafir yang kategori semitik yaitu ahli kitab. Itu mereka tidak akan tercerabut dari akar agamanya hatta ta'tiyahumul bayyinah.
sehingga datang satu kejelasan argumentatif. Al-bayinah itu kejelasan argumentatif. Di situ tidak ada kata pedang, kata perang. Yang ada itu al-bayinah. Jadi kalau ada perang itu karena kita mempertahankan, bukan min awalin amri, bukan pertama. Nah, bayinah itu apa? Kebenaran yang nggak terbantahkan itu bayinah. Caranya kenapa? Yaitu Rasulun minallah yatslu suhufan mutahharah. Apa yang terjadi? Saya beri satu contoh saja, betapa hebatnya Rasulullah. Orang-orang Mekah itu mirip orang Cina. Tuhan banyak, dewa dewi banyak. Karena pikirannya problem itu banyak, maka Tuhan harus banyak. Itu cara berpikir. Jadi ono Tuhan hujan, Tuhan petir, Dewi Kuan Im, Dewi Bahagia, pokoknya ngono-ngono itu. Jadi mirip-mirip orang Cina. Singkat cerita cara berpikir gitu. Ketika Rasulullah memaklumatkan, saya ini Nabi mengajak ke satu Tuhan. Ya memang syaratnya Nabi harus memaklumatkan diri. Saya ini Nabi mengajak ke satu. Apa kata mereka? Ajalal alihata ilaha wahida innaha adalah syai'un ujab. Muhammad itu piye pangeran kok mau sitok? Ini aneh. Wong urusan banyak utang akeh kok pangeran mau sitok kira-kira gitu. Cara kowe kan utang akeh kasus akeh kok pangeran sitok. Enggak cukup itu, harus pangeran harus banyak. Itu logika yang terbangun di kafir Mekah. Tapi setelah Nabi datang, mereka munfakin, tercerabut. Munfakin artinya tercerabut. Nabi terus datang. Mereka diberi cara saiki penyuluhan. Wahai orang-orang kafir Mekah, kalau kalian jadi pembantu, punya majikan satu sama banyak, milih mana? Oh ya milih satu, Mat. Kemudian majikan kamu banyak itu punya perintah yang beda-beda, punya selera yang beda-beda. Semuanya minta kamu layani. Ambek satu majikan, kamu fokus. Oh ya majikan sitok, Mat. Terus Kanjeng Nabi nerangno. Allah adalah Tuhan kamu, Allah adalah majikan kamu. Jika Tuhan kamu banyak, maka perintahnya banyak dan kamu bingung. Oh kalau gitu, sitok amat. Akhirnya mereka percaya Tuhan. Karena argumentasi teori yang dikatakan Nabi sangat logis. Itu yang disebut dorobawahu matalar rojulan fihi syuraka'u mutasyakisuna wa rojulan salamal li rojul hal yastawiyani masalah langsung alhamdulillah. Di ayat itu pangeran sudah dawuh alhamdulillah. Jadi ketika ditanya, jika kamu jadi pembantu, kemudian majikan kamu banyak, perintah beda-beda. Semuanya minta kamu layani. Dengan satu majikan yang satu perintah, milih mana? Milih satu majikan mana? Ya sudah, begitu juga masalah Tuhan. Kalau Tuhan kamu banyak, seleranya beda-beda, kamu bingung. Maka Tuhannya satu saja. Oke, Mak, Tuhannya satu saja. Terus doa Islam. Nah, saya kira uang rakober, nerang-nerang rakober. Gak nyambut, nerang-nerang barang kesuai. Orang ono ngono iku munfakina iku terusane kata ta'tiyahumul bayina. Jadi lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikina munfakin. Tidak akan orang kafir baik yang semitik maupun non semitik mereka munfakin tercerabut dari agama mereka sampai hatta ta'tiyahumul bayina, sampai kejelasan begitu jelas itu dah. Lah Rasul siapa itu? Tentu yang paling sempurna adalah Rasulun minallah yatslu suhufam mutahharah. Yaitu Rasul yang membacakan Quran. Saya kira Rasulullah enggak ada, al-ulama warasatul anbiya. Dan syaratnya harus yatslu suhufan mutahharah. Ulama masih membaca Quran, membaca lempiran-lempiran suci maknanya Quran. Sekarang banyak ulama tapi sudah tidak baca Quran. Kiai tidak baca Quran. Akhirnya pendapatnya sendiri. Dia tidak baca Quran. Logika yang dibangun ya pikirannya sendiri itu tidak boleh. Hanya tidak boleh itu tidak mewakili Islam. Maksudnya tidak boleh itu tidak mewakili Islam. Yang mewakili Islam ya yang yatslu suhufam mutahharah fiha kutubung qayyim. Paham ya? Jadi Maulana kula suwun, supaya sampean ngaji jalalan wis bener, nggo kitab ngalor itu. Dadi kesane cek yatslu suhufam. Soal ra paham insyaallah man tasabba bi qawmin fa huwa minhum. Ora paham lah ibu paham insyaallah minhum. Ya muga-muga ana suwe ping ngono ae. Angger mirip ya. Ya jare wong Jawa kan ngono, jare kedele sak pinten campuri krikil sitok. Krikile melok ditimbang melok kategori kedele. Tapi nek ana suwe ping ngono tetep dijupuk. Ya sok ngono ae, soe mantas sabab iki kok. Basiron wa nadhiron waliyakin aksara nasi tapi ne uta agak manusa iku faro maka layal amun ala nabi sapa kufar maka dalika ngono kabeh wa kulo nang ucap sapa kufar maka mata iku kapan hadal waktu tayi bila janji jadi bila dadi kelantar janji siksa ancaman iku kapan ing kuntum laono sira kabeh iso dibina bener kabeh fi bil waqti kul ngucap sira Muhammad ing ucapene laku didina sing latas takhiruna kang ora bakal mundur sira kabeh anu saking yaum saatan ing sak aku wong nek suwaye mati ta iso mundur tetep kita ini lemah. Tentang atur, nah,
berputih. Itu jenis lakum mi'atu yaumil la tastakhiruna sa'ata wa la tastaqdimun alaihi ing atase ikilah mi'at. Wa ini dawuh Imam Suyuti tapi wa utawi iki ku yaumul kiamat di dina kiamat. Ya tapi tidak semua mufassir sepakat itu kiamat. Pokoknya kematian ya la tastakhiruna sa'ata wa la tastaqdimun. Jadi itu tidak harus kiamat. Atau ya kematian itu kiamat tapi jenis kiamat suh.